Tá man chun leanach le téama an Ábhar inis agus tá man chun dánaín beg I léamhchaoib. Mar sin siigí siar agus is féidir libh éisteach leis. Bhfuil se bhré? Má sib. Is crán láidir mé mo chosa sa gré, mo dhéige ag lúsca go bríomhar sa nglaoi. Na duilleoga deasa ag damhsa go gasta, is mé atá sásta, is crán láidir mé. Nis, Thomas chun sin íana le chéile. Bhfuil se réití? Má sib. Is crán láidir mé mo chosa sa gré, mo dhéige ag lúsca go bríomhar sa nglaoi. Na duilleoga deasa ag damhsa go gasta, is mé atá sásta, is crán láidir mé. Má sib, bhí sé sin anmha. Nis, Thomas gannach caint faoi na duilleoga agus na síolta faoi chrointe an Ábhar. I bhfeiceann sibh é seo? I nánaíonn sibh é seo? Má sib, sin duilleog an chrán dar. I bhfeiceann sibh na phréomhacha láidir atá riocht tríd an duilleog, agus an snas álainn glas atá le feiceáil air. Seo é síol an chrán dar. Dearcán a tanim tar sin. Agus mar a eicinn sibh tá dá álainn dain ar sin chuma. I nánaíonn sibh an duilleog seo? Se, tá sibh ceart. Sinna duilleog crán an chnó chapel. Tá dá álainn glas ar na duilleoga seo chuma, agus tá duilleoga an chrán chapel an leathan go dó. I bhfeiceann sibh na síolta seo? Tá spécán géir orthú seo. So bí cuairmach má bhíonn tú ab bic suas. Híos seo tá duilleog an seicimór. Mar a eicinn sibh tá fethecha an láidir ag riocht tríd an duilleog seo, agus tá fuíomhar an géir acu chomá. Seo é síol an seicimór. Agus má ligeann tú leis sin suas sa nglaoi tite se go héasca. Híos seo tá duilleog an inseoig ain. Tá duilleoga an talnaí anseo agus tá snas álainn deas le feiceáil le an duilleog seo. Hálann seo tá síolta an inseoig ain. Nis, tá muid go cluiche beg mheaitseáil íana. Tá mé sé chun na síolta ife go suas agus tá go le de bheas go suas. Tá mé gur acu na webse ónas gur féidirlinn I de mheaitseáil is deacha ríos. Bhfuil se réití? Íontach, má sibh. Tá má chun de fi go suas, agus tá má chun de bheas go timpeall. Tá má chun thúla a rúna agus tá go le de bheas go ónas nach feice me iad. Ok, bhfuil se ré? Má sibh. Ok, cén sort síol é seo? I nánaíonn sibh an chrán is éon se leis? Fáin go bhfeice muid. Íontach, má sibh, siod síol an inseoig. Tá mé chun leagan síos agus é mheaitseáil isteach le crán na foinseoga. Bhfuil se réití? Cén síol é seo? Fáin go bhfeice muid. Má sibh, siod síol an chnó capel. Bhí an ceann sin an dheacair. Cén síol é seo? Fáin go bhfeice muid. Tá má cheappa go bod é an dearcán, agus téann an dearcán leis an dar. Cén síol é seo? Ní leanach crán amháin focaí agus téann an síol seo leis an seicimór. Má sibh, bhrinne sibh an jab ar fád leis sin. Nis, tá chun féchant ar rions gan na thuirlaisí a bhíonn le feiceáil ain thar timpeall atí atá dinta as ámad. Tá casarain? Tá cos slúside, ar nóí aonn sibh leog an chumann, agus tá uirlaisí cisneach dinta as ámad chomá. Nis, tá turgnamh beg agam díobh. Féach timpeall an siomra, agus breanna ar na uirlaisí agus an troscan ar fad atá dinta as ámad.